Tēnā koutou e te whānau, he tauira tēnei e hāngai ana ki te reo ā-tinana me ngā wāhanga o te mihimihi tuatahi. Anei. Ko, nō, i, i, kei. Ko, nō, i, i, kei. Ko. Ko wai koe? Ko Te Umuariki mai ahau. Nō. Nō hea koe? Nō Ngāi Tūhoe ki Waikaremoana, nō Ngāti Ruapani ki Waikaremoana, nō Ngāti Kahungunu ki Te Pāpuni me te ao Pākehā ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I. I whānau mai koe i hea? I whānau mai au i Ōtautahi. I. I tipu ake ai koe i hea? I tipu ake ai au i Te Waipounamu, i Porirua, i Kāpiti hoki. Kei Kei hea koe e noho ana? Kei Paraparaumu au e noho ana, ki te takutai o Kāpiti. Nō reira e te whānau, ko, nō, i, i, kei. Kia kaha, kia maia, kia mānawatia te reo Māori. Hoki mai ākuanei mō te wāhanga tuarua. Tihei mauri ora!